မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisatthaṃ nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mātapitā sukhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ urakkhato. Vuṭṭhasuttaṃ ဝတ္တသုတ်ပရိတ္တယဒေသနာတော်မြတ်သည် ဂေါတမကံ ပရိတ္တယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhato ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖြာဖြာကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။